Sorry, sorry. We don't take any responsibility for anything that Derry says. He's on his own.